Hallelujah. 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 Happy Mother Day. Tuzing a tlang thiang ah lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Khrihfabu caah nan thlacamnak thawngin nan i pekchanhnak thawngin pum nan i pek cionak thawngin Bawipa nih thlua a kan chuah i damnak, hlawhtlinnak, tlamtlinnak a kan pek. A min thangṭhat si ko seh. Keimah ka van dir khawh hin, ka van dih khawh hin CE lei nih thawng an van thanh lai i cu khawh cun Pu Hrang Tum nih a van pe ṭhan ve te lai. Le tuzing hi a voikhatnak greeting ka si caah ka van i laklawh pah in ka thei ve. Rak ka theithiam hram ve u. Le mithar kan nei zangfahnak tein nan van kan dirpiaknak min ka van chim lai i nan ṭhutnak te khan nan van ka dirpiaknak lai zangfah kan nawl ko hna. Tlangval lunglung ainak zangfahnak te na ṭhutnak in na kan dirpiaknak lai. Eh, ka hin a ṭhu hi. Mah kha ainak a si i tlangval te a si. Le Sia Ngun Lian le Sia Ngun Lian te nupa zangfahnak tein nan kan dirpiaknak lai. Annih hi Zephai an si. Hakha ah khua an sa, Hriphi ah khua an sa, a thei lomi kan um theng lai lo. Annih hi fale nih an auh hna i kan sinah khua an sa lai. Kanmah bu sinah an i pum le pum lo cu kan thei rih lo. Thlacam kan herh. An caah thla campiak hna usih. Bawipa nih thlua kan chuah tukum ah hin BA in a awngmi minung 15 kan nei i cu pinah MA in minung panga Bawipa nih thlua an kan chuah. Kan zapi te lunglawmhnak caah kan kut van veng piak ta hna usih. Hi lawng hi si rih lo. Hmaizar zar nawl ah hinak a let in Bawipa nih thlua a kan chuahmi kan phuan ṭhan te lai. Le khakha lunglawmhnak kong he khan khakha rak si seh law a ra laimi lunglawmhnak pakhat te van ka van philmi cu Pastor Mary Iang i a vapa Pu Mang Hrin Lian nih ka tuah khawhmi a um lo. Keimah nih hin biakinn caah a ti biakinn hramh te hi free tein keimah nih kai lak ko lai, ka tan ko lai a ti caah Bawipa nih thluachuah ko seh. Lunglawmhnak ah an innchung khar Bawipa nih thlua chuah chin ko hna seh. Hmaizarh kha pum khawh in Mission kong he pehtlai in seminar a um lai caah khan CC member vialte kha mandatory bantukin nan zapi te nan tang lai i siaherhnak a neimi paohpaoh kha tan khawh a si. Pumh khawh in hmaizarh pumh khawh in khat khan caan kan nei lai i zarhnawl thla ni 24 ni 25 zan ah khan Bupi Revival Reverend Dr. Van Ram Uk nih caan an kan hmanpiak lai i zingpumhnak tiang kha amah nih caan a hman te lai. Le cucu ai nei bikmi Khrihfabu nih caan kan neimi a si caah pel lo tein kan thinlung chungah van i chia hna usih. Zeizong vialte hi a nawl ngaihnak in amah sunparnak caah si ko seh. ZBC Bawipa nih thlua chuah chin ko seh. Alright, kan nih CE lei in thawngthanh ding tlawmpal te kan vun ngei i cu thawngthanhnak ka vun tuah ta lai. Sara le lo. Pakhatnak ah Lai cacawnnak tu tlawmpal June ni hlei June ni thum in ni hlei tum tiang CE nih tuah ding kan i tim. Makha tang thum in tang nga tiang kai ding an si te lai i form kha a leng ah kan chiah cang. CE office hmaite zong khan kan chiah i maka khan lak khawh a si lai i minung pakhat ah 50 a si te lai i a caan cu nazi 10 in 3 tiang si te lai. Mah cun si atu i Lai cacawnnak hin a kan chimpiak kho tu hnga dingmi siasama te kan herh hna caah mah zong kha form kan tuah. Mah form kan tuahmi khan ho paoh nih sign kho si i Laica kha chim zong chim thiam a hau, rel zong rel thiam a hau i ho paoh nih phit khawh a ngah ko na tein khan interview um te lai i maka cun tampi yeah tampi kha an um lo nak hnga ding ca khan si lai ma cun retheihnak man timi retheihnak caah kan timi payment salary zong kha a um te lai timi kha thanh ta kan duh. Mah cun June ni kua khan CE Sunday kan ngei hna lai. Tang ruk in tang hra tiang an si te lai i nu le pa hna kan nau le te sasama te nih lam cawnnak in siseh hla cawnnak lei hna in bawmhnak tete kha an herhnak um te lai i mah ka khan nanmah nih ṭawan na kan nak piak nak lai kan in sawm hna. June ni kua ṭhiamṭhiam ah khan nazi 5 zanlei nazi 5 ah tanghra pawl graduation program kan ngei te hna lai i nazi 5 si te lai. Kan i lawm. Caanṭha a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing theng ah Mother Day ni ah sawmnak ka vun tuahmi hi ka lung a hmui khun. Hi kaa lawm ngaite. Anmah kong he tlawmpal ka vun chim lai. Ka fapa cu hi si ko i a darling hi hi si. Nan hmu ko. Cacin a darling hi a pa le nu hi nan thei theng hna lo. A darling amah min cu Zai Hniang Sung an ti. Cun a pa min hi Steven si nan thei hnga ding ahcun U Khoi Ṭaṭa pa U fa si hoi nan mu. Ma cun a nu hi Thla Hniang si Samang Hmung timi cawngsa rak ṭuan sami kanmah lei ahcun cathiam sami si. Amah i a nau a si timi kha chim ka duh. Hi Marade ni ah caan a ka petu Khrihfa upa EC upa pastor te nan cungah tampi lunglawmnak ka ngei tim kha chim sa ka duh i nan thei cia bantuk ZBC Khrihfabu cu kan nu le kan pa nan si. Pheisa kha pek kha har ngai te nan thei ko. Pumpak kan pek kho hna lo. Pastor cu rak ka thei thiam hram u tim kha nawl hmasa kan duh hna. Manzat ka ka te kan sawm ko hna zeiti zong ah nan nan fa si nan ṭa si nan u si ta cun aho paoh kha hmaizarh ah hin thlan hle riat nazi pakhat ah thok ding si. Mah ca cun nan zapi te nan kan telpi lai timi he som kan duh hna, kan nawl hna. Puai tuah ko si law, a tuah tu tuah si law, a ra tu nan um lo ahcun bak kha kan tuah hnawh mi kha um lo. Mah ca cun sunglawi ngai tein phaisa kan i pek kho hna lo zongah a ka pe kho lo bang e ti lo in mah te hi ka sawm mi te hi ka rin ko lai, zeiti zong ka theithiam ko timi kha chim ka duh i tampi ka chim dia lo. Nule ni si nule nule ni si bantukin nihin hi mana ne ni sa ka fanu hi a dirnak he mana si ve cang. Maca cu dekhon upa nih hin e dekhon upa nih hin laksawng pe kha philh hlah u timi kha chim kan duh. Mana si ve cang ah khan nan pek hrim lai timi kha chim kan duh. Hringtu kan nu le sim vialte Bawipa nih damnak nungkhua saunak in pe hna seh, thluachuah tampi pe hna seh timi kha chim ka duh. Nan cungah tampi ka lawm. Hmaizarh cu kan i tong than te lai timi kha nan sinah sawm bu in ka bia ka dong te ka lawm tuk. Hallelujah. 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 Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin cu lawm um tuk hringhran. Nu le vialte nan hmaipan Pathian nih damnak an pek hna. Nan cungah kan i lawm. Khrihfabu nih upatnak kan in pek hna timi ka hmasa bik ah van chim ta ka duh. Caan kan van thol hlan te ah pa le vialte nih Happy Mother's Day timi kha voikhat te kan vun au ta lai. Kha kan zapi te vun au ta hna usih. Happy Mother's Day. Chikkhat te caan kan thawh hlan te ah program aa thlenmi tete pakhat chap ding tete pakhat pahnih ka vun rem ta lai. Zapi hla khawh in khan nu le ca ah nu le vialte caah thlacam um lai. Ka tete kha aa thlenmi si. Nihin hi a sunglawi tuk hringhran. Pathian nih damnak a kan pek. Nu le ni zong ah lawm tein Pathian nih caan a kan hmanter khawh. Nihin hi lawmnak ni ah a sunglawi bikmi lawmnak ni a si. Upa peknak ni bak si. Keimah ka thinlung chungah cun nihin nu le upat peknak ni hi vawlei cungah a pakhatnak cu Pathian si. A pahnihnak nu le an si timi hi ka thinlung chungah um peng. Cheukhat nih cun kan nu le nih a nu le dawtnak hi zeitluk in dah a si timi hi a tep lomi zong kan um kho men. Nate vun ruah u law nu le nih thlakua thlahra chung fa an poi lio an tem in ning kha vun ruah u law thi bak si cu thi le nung bak in nung cu kha lio kha a kan dawtnak bik cu si kha kha vun ruah ahcun sang bik bik dawt dawtnak bak si. Cucaah cun nu le vialte hi fale nih upat pe hna usih law lawmh usih timi kha tlawmpal te vun chim ta ka duh i hramthok thlacam ding kha a ra kho ding hnga maw? A ra kho lo si ahcun keimah nih okay okay sorry bak si. Cun pakhat te Bible ka rel hlan te nu le biaca kan duhmi hna cu fale kum nga tang a ngeimi pawl kha rian ṭuan ti hlah u. Nan fale zohkhenh cang u. Khatte ah nan zohkhenh hna si ahcun nan fale kha zakhat ah 80 cu an ṭha bak lai. Phaisa cu nan kawl leng zong ah amah ning tein Pathian nih thluachuah kan pek ko lai. Cucaah cun kum nga tang fale ngeimi paoh kha nan fale umpi cang u. Rian ṭuan ti hlah u, nan vale nih te kan rial ko lai, te kan ma ko lai, bil cu kan pek khawh ko lai timi kha a donghnak ah vun ca ka duh kan duh hna. Bible ka rel lai i thlacamnak ah kan lut te lai. Phungthlibia 31, 29 le 30 ka vun rel lai. Nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna a ti. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thanṭhat awk a si. Cathian nih thluachuah pe ko seh. Thla kan cam lai. Thlacam hna usih. Hallelujah dawtnak khatmi kan biakmi kan Pathian ka pa matar bik ah min thangṭhat si ko seh. Bawipa nihin hi a hlei in kan lawm. A ruang cu Bawipa hringtu kan nu le ni caan hmannak caan ṭha in kan pek caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa nihin ni ah Bawipa kan tuahsermi vialte hi nangmah sunparnak ah siseh law na thawngṭha kan ngaih lai ding siseh, thla kan camnak siseh, hla kan saknak siseh, nangmah nih na thiang thlarau le thianghlim rak kan umpi ko. Nangmah kan thangṭhatnak caan kan phennak hramthok in a lai dongh tiang na Fapa Bawi Jesuh Khrih min in rak kan umpi le na thiang thlarau thianghlim in Bawipa rak kan umpi ko tiah kan pum a hramthok a lai in a dongh tiang nangmah sin ah chenh ṭhan na Fa Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thang si ko seh. Kan zapi tein Bawipa nih damnak kan pek i a dir khomi dir hna usih law. Tuzing hi fale nih nu le kan zoh hna hin lawmhnak mitthli a luang i phundang tein thinlung a sersiamtu ni le caan a si. I ma tam deuh cu a tampi cu nu le ni liam tak cangmi zong kan um kho men. Kha zong kha nu le dawtnak hi ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo. Van ruah ṭhan tikah a kan dawt lio caan kha a thol ṭhan. Nihin ni taksa in thaw in a kan numpitu Bawipa nih a an pekmi hna nunnak an tlaihmi hna chungah kan zoh hna tikah nan fale nih nan mithmai lawmhnak a kher hringhreng ko ti kha hika hi nan fale nih nu le upat kan kan pek hna. Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh law nan saunak pe ko hna seh. Nu le nih hringtu nu le vialte kan dawt tuk hna tinak caah kan zapi te pakhat kan tang lo te kan pek piak tawn hna usih. Hallelujah. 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 Sazuk nih rial lai ngei bangin Bawipa nangmah cu kan ngai timi Bawipa kan thangṭhat hlan te ah kan ke kan a ummi kha minung pahnih cio Bawipa nih thluachuahnak an pe seh tiah pa nih khan nu nih khan kan nu le nih khan pa kha kan ti hna lai. Pa le nih khan kan nu le kha Bawipa nih nun saunak pe ko seh kan ti hna lai. Okay kha kan fiang maw? Pa le nih nu le kha Bawipa nih nun saunak pe hna seh kan ti hna lai. Bawipa pe seh. Okay, Bawipa pe seh. Hi thluachuah a pemi vialte nu le pa le hika ah hawikom dawt vialte hna Bawipa nih thluachuahnak pe chin hna seh. Kan zapi tein sazuk nih rial te dai ngei bantukin Bawipa nangmah cu kan ngai timi Bawipa kan thangṭhat hna lai. Sazuk nih rialti dai a ngei bantukin maw Pathian kan ngai. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung takin. Sazuk nih. pennak hung ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le leingannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu lai. Kan zapi thlacam hna sih. Dawtnak le lianngannak he a khat i a zaangfahnak a dong kho bal lomi kannih kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭha ko seh. Sunpar lianngan upatnak vialte na ta si zungzal ko seh. Ka Pa nangmah na vel thawngin na dawtnak thawngin thluachuah tampi phun tampi na kan pek. Cu hna lakah Bawipa kan nun ah hin thlua na kan chuah ṭhan i chawva in siseh a dangdang zong in Bawipa nangmah sin lawng te a si na min kan in thangṭhat. Bawipa nangmah nih na kan pek ciami lila chungin cheuhra in cheuhra cheukhat in siseh kutput thawhlawm in siseh a dangdang in siseh Bawipa biakinn saknak caah siseh New Life caah siseh lawmthaw in siseh ka pa na hmai ah kan rak put ṭhan. Nangmah nih ai tlak ning in rak kan cohlan piak ko tiah zaangfah kan nawl. Ka pa cu lawng si loin kan Khrihfabu nih dollar tingkul leng Bawipa hman ding in tukum ah timhtuahnak kan nei. Cu vialte zong cu Bawipa nangmah na zaangfahnak tel loin kan tlamtlin ding pakhat hmanh um lo. Bawipa nangmah nih rak kan theihpiak ṭhan law Bawipa na thinlung chungah rak kan chiahpiak law thlua rak kan chuahpiak hram ko tiah Bawi Khrih min in zaangfah hal in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pathian. Amen. Siahcun number 396 ni hrawm hna lai. Liamcia caan ṭha hna kha ka vun nawl ṭhan ve tawn. Ka lung chungah hung chuak ṭhan lengmang. Cuaihnainak kong ruah ah ngangngan ngai in ka um. Ka nu thlacamnak tei lai ka nei lo. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka nei lo. Na aw nem te thei ṭhan lai ka nei ko. Kei ca lawmnak chan sung a si ne lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka nei ko. Jesuh bochan dingin thla a ka cam piak tawn. Ceunak thawngṭha lam cu ka zulh nakhnga. Nangmah dawtnak chungin van in tawlei ka phan. Cu hmun ah ka nu ka ton ṭhan te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmnak chan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Vawlei a nun lio ah a mithmai panh te nih thanamnak le lunglawmhnak a ka pek. Van siangpahrang bawi cu tha in a thangṭhat tawn. Vanmi hna nih mei an duh tawnmi kha. Ka nu thlacam. si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Vawlei cu kaltak in sui luchin aa co cang. A Bawipa ram cungah ding cang lai. Dawtnak ni zingkhat ah a ka dawt lai ka hngal. Hi teinak le dawtnak in nuam a tling. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw leng te thei ṭhan lai ka ngei ko. Lawmnak caan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Liamcia caan ṭha hna kha ka vun law ṭhan ve law, ka lung chungah a hung chuak ṭhan lengmang. Cuai lai na kong ruah ah nangmah ngai in ka um, ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmnak caan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Jesuh bochan dingin thla a ka campiak tawn. Ceunak thawngṭha lam cu ka zulh nakhnga. Bawipa dawtnak chungin van in lei ka phan. Cu hmun ah ka nu ka ton ṭhan te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmnak caan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Nauthar cathla kan cam ta lai. Pu Mang Lian Uk, Pi Zai Thluai, an fa Sawana Wachin Sung a chuah ding ah kan sawm hna. Sawana Wachin Sung. Pakhatnak Samuel a ngan pakhat an hme 27 kan hmuhmi cu hi ngakchia caah hin thla ka rak cam. Cun Bawipa nih kalnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sin a hlan a si tiah ti bantukin fale hi Bawipa sinin hmuhmi rawl vialte rawl chung bik Pathian thluachuah a si. Cucaah cun nanmah nupa hna zong nawl kan duhmi hna cu Deuteronomy pali sorry panga Deuteronomy paruk pali panga kan hmuh bantukin theih hmanh maw Israel Bawipa lawng lawng kan Pathian a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, tarawna dihlak, na thawt dihlak na dawt lai tiah na fale kha na chimh tawn hna lai a ti bantukin hi nan fale hna hi Pathian bia in chim dingah thlacam piak dingah dinfelnak in thannak caah na zawt in nan khawh nakhnga ṭuanvo nan nei ti kha Pathian bia in chim ka duh. Zeicahtiah phungthlu bia 22 ah a zulh awk a simi kha ngakchia cawnpiak law upa tik a phi lai lo e tiah a ti. Cu zong cu Pathian bia a si. Cucaah cun fale hi Bawipa sin hmuhmi thluachuah an si, thluachuah beng an si, thla ka cam lai. Bawipa ka Pathian, ka lam tuk hringhran, ka lam tuk hringhran. Van le rawk hmanhseh ka bia hmun le na ti bantukin maw Bawipa Abraham sinah na biakam bantukin cun na biakam na biakamnak zong cu tuchun ah kan hmu ṭhan. Na fa Manglen uk le Zaithlui nih sinah him khuaruahhar rosung thluachuah na pekmi Sawana buichung ca thla kan cam. Bawipa hi fanu te hi nangmah sinin ro an hmuh ro an si bantukin cohlang hram hna law thluachuah pe law fanu te hi pumsa he thinlung he thlarau he muidaw he iang he pumrat that he dinfelnak he ṭhanter law nangmah lung an tommi fanu si khawh nakhnga thla kan cam. Thingtu nulepa Malen uk le Zaithlui nunak zong ah hin hi fale hi Bawipa nih kan pek bantukin kanmah ṭuanvo cu hi kan fale cungah hin kutchuan in thlacam piak, Baibal rel piak, nunzia chim in hringtu nulepa hna ṭuanvo kha an ṭuan dih khawh nakhnga Moses nih thei hmanh maw Israel Bawipa lawnglawng na Pathian a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak na dawt lai ti hi na fale kha chim peng hna a ti bantukin hi man an uk le zaithluan nih hin an fale an fale cungah hin Bawipa dawtnak nilengannak na sunparnak an phuan peng khawh nakhnga zongah zaangfah hna te ka nawl ko. Amah nuva zong hi bantukin fanu rak na pek hna caah ka Pathian innchungkhar ah thluachuah pe chin hna law na mitcaw dawh hi an nunnak ah tlak hram seh law na dawtnak le na viangenak cungah zungzal lawmmi le innchungkhar khuasaknak zong ah hin tlamtling hlawhtlinnak pe hram hna law ṭha chin pakhat hnu pakhat Raja thiam minu van si khawh nakhnga zongah thluachuah hna an fa siseh amah nuva siseh na sin kan chan na fa Jesuh min thla ka cam. Amen. Sile hrinnak in chungtel pakhat kan i chap caah Bawipa sin lam hna usih. Ka vun pe lai. Hringtu nule vialte caah thlacam ka vun pe lai. Hringtu nule vialte dir ding ah kan sawm hna. Tuchun hringtu nule ni a kan phatertu hi Bawipa a si. Minung hi Adam cu Pathian nih amah muisam ke ning a ser. Adam amah lung ṭha lo ti caah Eve cu a serpiak i cuticun Eden dum ah lunglawm te an ummi Hringtu nu le vialte va tangte ah aa dawrmi le innchungkhar ṭha zohkhenh khawhmi le fale kha thlacamnak in a in nan rak zohkhenh tawn hna caah upatnak kan in pek hna. Thla ka cam lai. Bawipa ka Pathian, kan lawm tuk hringhran, kan lawm tuk hringhran. Tuchun hi hringtu nu hna ni a si. Atu ah na hmai dehmi vialte maw ka Pathian fa a neimi an si. Vawleicung dawhtertu dingah, innchungkhar dawhtertu dingah, vale lawmhtertu dingah, bawmtu dingah na fialmi hna an si. Ka Pathian, ka Pathian, kan upat hna, ka hmaizah hna. Zeicahtiah nangmah nih nu hna hmangin vawlei cungah thluachuah tampi na kan pek i Bawipa nu hna hmangin dawtnak, remnak, na thawngṭha zong hi an ka ter i atu ah hin na hmai dehmi vialte ca thla ka cam ṭhan. A ruang cu va khuikan khuikan kal tikah zei bantuk rianṭuan zongah hawi sin um paoh zongah va ka nei timi lungput nei bu tein cawcang hna seh, ṭhudang hna seh, nung hna seh tiah ka cam. Cu bantukin khoi ka hman paw zongah fa ka nei ti lungput nei bu tein fale caah thlacam piaktu fale caah thluachuah bawm ah halpitu an si khawh nakhnga zongah zaangfah hna umpi ko hna te ka nawl ko. Maw ka Pathian, porhlawtnak, romkainak, cungcuannak vialte hi thlarau sinin hmuhmi si loin vawlei le Satan sin hmuhmi si bantukin van le tang ah innchungkhar ah porhlawtnak le romkainak pakhat um lo tein tangdor tein zawnruahnak te he hmurka ṭha hmurka thlum thluachuah van nih a phortu bia an chim khawh nakhnga le ka Pathian cu cun nangmah muisam keng an si i vale caah fale caah zumnak thlarau thlaici a tuhtu an si silam khawh nakhnga zongah thla ka cam. Maw khuazing Pathian Minthang Napoleon nih ka nu bantukin mi vialte um ko hna sehlaw vawlei cungah hin thonginn hi herh hnga lo tiah a ti. Mifim Abraham Lincoln nih cun ka nu bantukin nu paoh hi thla cam hna sehlaw a num tum chungkhar a si ko lai mu tiah ti bantukin ka Pathian nu vialte hna nih hin nu tuanvo hi an i fian kho nakhnga sam a kenak te hna mitlang suainak te hna a hleluan tap te nai dawhnak cu a si hrim lo i dawhnak cu chunglei in si caah maw ka Pathian chunglei in a ram i dawtnak he a ṭhang le mes khawh nakhnga zong thla kan cam. Nangman tihzahmi nu vialte hna cu Bawipa vawlei cung nih ka philh hna lo, kan philh hna lo. Ka Pathian cucaah cun atu ah hin zumnak he ruahchan thla kan cammi hringtu nu hringtu nu vialte cungah hin thluachuah thar in pek ṭhan hna law nuzia dawh ṭhat hna law pale nih bochanmi zummi fale nih bochanmi zummi le innchungkhar ah Bawipa vancung khua hmete a ser peng khutas kho nang hnga thluachuah pe hna damnak pe hna ruahnak ruahnak chap hna nimi caw in lakhruai hram hna law cuticun an nun chung vialte hi na ṭhatnak le na dawhnak cungah hin aa lawng mi le ṭhatnak dawhnak thlaici innchungkhar ah tu mes ko nakhnga le miphun ram caah dinnak felnak thlacamnak in An caan vialte na vialte an pek hna zongah zaangfah hna, lamhruai hna, vawlei cung phusa pehtlaimi damnak pe hram ko hna. Khuaruahhar na vel in thawh hram hna law maw ka Pathian cu cun nangmah bochanmi hna nunnak a lang tawnmi thlaici zong kha cat lo tein pe hram ko hna, mithmai ṭha pe hram ko hna. Ka nun chun chan tawi te chungah hin biathlum, biadawh, biaṭha, bianem a chin khawh peng khawh hna zongah zaangfah hna la hram ko hna. Na fa Jesuh min thla ka cang ka Pathian. Amen. Thu hna lai. Bawipa nih thluan pe dih hna seh. Nikum ah khan kan nu le na laksawng na kan pek i pin color angki te na kan pek i kan i lawm taktak. Ahohmanh nih an i hru ngam lo. Kei men belte cu kaa lawm khawh ning cu Amazon truck chungah kaa hrut ah thli ba ka lak ve i mak peng ka hrut. Tuzin New Life kan no kan naupa pakhat nih ah nikum ah Father's Day laksawng ka co ve ka lawmnak ra chim kan i lawm nga te. Nihin cu kanmah cu kan i pekmi hna hi nan khuaruahhar lai. Tisa nan khum si ahcun a kit ti lai lo. Tikit nan khum si ahcun a lum ti lai lo. Coffee nan tuah si ahcun cini pe hau lo. Mah bak cu si. Cucaah cun lawm tein nan ka cohlan nakhnga zaangfah kan i nawl hna. Cun Nu le ar i pum kho lomi kha fale cu pale nih nan lakpiak khawh hna. Nan pawngte an ra te kha nan lakpiak hna lai. Cun ZBC Khrihfabu a simi paohpaoh ar i pum kho lomi kha nan nan pawngkam nan innka nan inn pawngkam ummi pawl kha lakpiak khawh si leng ah lakpiak khawh si timi kha vun sawm ta kan duh hna. Atu cu upa kam hai ra chuak u law kan nu le vialte kha zaangfahnak te dir ding in kan i sawm hna. Cun upa nih laksawng te kha ni pek te hna lai. Cu chungah solo saktu dingah Bawi Khrih min kan sawm. Senmong ka rak si lio caan ah lungthlum a ka dintu ka nu na dawtnak a sung tuk ee. Ka ṭah caan ah zai hla daw he na ṭang cungah cawi in i hngilh merem kho hrim loin zan ṭim ah maw na rak ka thlim tawn. Ka nu na fa kei ka caah khuk bil in mitthli he lungkuai in thlaza na rak cam e. Sunghno ka nu na dawtnak sung thil nih um kho lai lo phil khawh si kho lai lo nu dawtnak. Khuachin tluang dang ka tlawn zong ah na an aw nem te kha thinlung mitthlam ah a cuang zungzal. Ka ngai riangmang chungkhar tling ten na chuan rawl dum caan kha sunghno ka nu nang tel lo cun rawlei chung a pil kho hrim lo e. Ka nu na fa kei ka caah khuk bil in mitthli he. lungkuai in thlaza na rak cam e. Sunghno ka nu na dawtnak sung phil nih um kho lai lo, phil khawh si kho lai lo nu dawtnak. Niling khua al ruah sur lak ah lam chuk cho sang na kai na sem hrin fale cakcak tiin din caan ngei lo nifate in harnak phunkip tuar in hi tluk a sungmi na dawtnak cham khawh ni a um kho ti lai lo. Ka nu na fa kei ka caah khukbil in mithi he lungkuai in thlaza na rak cam e. Sunghno ka nu na dawtnak sung phil nih um kho lai lo, phil khawh si kho lai lo nu dawtnak. Ka nu na fa kei ka caah khukbil in mitthli he lungkuai in thlaza na rak cam e. Sunghno ka nu na dawtnak sung phil nih um kho lai lo, phil khawh si kho lai lo nu dawtnak. Ka nu, ka nu, ka nu na dam maw, maw ka nu. Ka lo. A dir khomi paoh dir in phungthluk bia 31 hra in 31 tiang kan rel ṭi hna lai. Kan i man ahcun rel hna usih. Nupi ṭha cu hlawn nakin tampi in a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lo. A nupi nih cun a nun chung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. Tumhmul le khumla in puan kha a tah lengmang hna. Thilri in a khatmi sangpalawng nih thilri a rak phorh bantukin lamhlat piin rawl kha a rak phorh hna. Deihlan in a tho i a innchungkhar caah khan rawl a chuan i a sinum ngaknu hna kha rian a chimh hna. Ṭha tein a ruah hnuah mitsur dum caah tangka a hmuhmi in lo pakhat kha a cawk. Thazaang tlung ngai in le lungtho ngai in rian kha a ṭuan i a ngan zong a dam. A rianṭuanmi a hlawh a tling ti kha a hngalh i zan ah a meiinn kha a mit bal lo. Amah te nih la kha aa kher i amah te nih puan kha aa tah. Sifak retheimi sinum hawhra a tlak tikah a lungre a thei lo. Zeicahtiah a innchungkhar mi cu tling tein thillum an ngei cio. Puanbu aa ser hna i thil puan cu lamhang ṭhia le maimaw in tahmi an si. A va cu ram chung upa hna sinah a ṭhut tikah hauka ah khan theihngalhmi a si. Lamhang ṭhia puan kha a tah hna i taisawm kha a ser hna i chawhreltu sinah khan a zuar tawn hna. Amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizahmi a si i hmailei caan kha a ṭih lo. A kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um. A innchungkhar umkalning kha ṭha tein a zoh i an herh an baunak kha ṭha tein a hmuh. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat i nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna, a ti. Iang hi hleng a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka ah khan amah cu a rianṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh. Sunglawi le ni caan ṭha kan hung phan, upat hmaizahnak kan pek hna. Nu le dawtnak cu a thlum bik a si, zeitik hmanh ah cang kho um ti lo. Mitsur ruang ṭha, mitsur ruang ṭha bang nan tlai tam seh. Hmaizah awk, hmaizah awk tlak ko si chin ko u. Tleicia nu, tleicia nu le na mu lo hna rau. Kan nih sin, kan nih sinah in tel ve hna lai. Sungno nu, sungno nu le nih a lawm cio u. Caan ṭha pe, caan ṭha petu Bawipa thangṭhat u. Kan hmai kum zai kum zong ah i ton ṭhan ding in thluachuah nun, thluachuah nun dang hna kan pe ko seh. Hringhniang rual caah thlaza cam le ning Bawipa sinah an pekchanh hna. Cathiang chung bia bang sunghno nu ṭha cu innchungkhar sersiamtu an si tawn. Mitsur ruang ṭha, mitsur ruang ṭha bang nan tlai tam seh. Hmaizah awk, hmaizah awk tlak si chin ko. Tleicia nu le, tleicia nu le na mu lo thlarau kan nih sin, kan nih sinah i tel ve hna lai. Sungno nu, sungno nu le nih a lawm cio u. Caan ṭha. chin nan si. Hmaizahnak hmu u, thangṭhatnak hmu u, mi ṭha lo lam cu hrial zungzal u. Mitsur ruang ṭha, mitsur ruang ṭha bang nan tlai tam seh. Hmaizah awk, hmaizah awk ṭha si chin ko. Teicia nu le, teicia nu le na hmu lawng ka ram. Kannih sin, kannih sin ah i tel ve hna lai. Sungno nu le, sungno nu le ni a lawm cio u. Caan ṭha pe, caan ṭha pe tuah, Bawipa thangṭhat u. Kan hmai kum, hmai kum zongah i ton ṭhan ding in thluachuah nun, thluachuah nun damnak kan pe ko seh. Na lawm ngai mah tluk khan an remh kho lai tiah ka ruat sasai lo nain hau na di ka cawnpi hna hnga hmai kum lei zongah Pathian in hmang chin ko hna seh ti kha vun chim ta ka duh. Kan zapi thla cam hna usih. Pathian Bawipa kan i lawm tuk. Dawt awk tlak lo hi na kan dawt, zaangfah awk tlak lo Bawipa na kan zaangfah. Ngaihthiam awk a tlak lomi na kan ngaihthiam, cawisan awk tlak lomi na kan cawisan. Bawipa thluachuahnak hi rel cawk loin na kan pek. Bawipa kan ruah lengmang ahcun kan ca ṭhatnak na tuahmi le Bawipa khuaṭha na khanmi hi Bawipa lawmhnak bia chim cawk lo a si. Bawipa a hmu thiam lomi hna cun ca cun phunzainak lawng te a si ve. Bawipa na thluachuahnak hi kan hmuh thiam, kan rel thiam i Bawipa na sinah kan i lawmh thiam nakhnga nang nih kan zaangfah law lawmh thiam hnga ding tluk in kan i lawmh lomi zong Bawipa kan ngaithiam law hmailei ah na thluachuahnak rel zia, na zaangfahnak le na dawtnak a thuhsan zia a hngalthiammi kan si khawh nakhnga nang nih thiang thlarau lam kan hruai ko. Nihin zong na fale hi zat hi lam na kan hruai hringtu nu le upat pek ni ah Bawipa minung hi zat nih hin nangmah kan in thangṭhat khawh caah Bawipa kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Kan nu le zong thlua na chuah hna, na dawt hna caah Bawipa kan i lawm. Hmailei zong a nun khuasaunak, damnak, chungkhar cingla rualchan Khrihfabu caah Bawipa nun a siang i thazaang a chuah caan a pe khomi an si khawh zungzal nakhnga nang nih lamhruai hna law thluachuahnak pe ko hna. ZBC Khrihfabu hi Bawipa nangmah nih na dirhmi a si ti hi kan zumh. Bawipa nihin ni tiang hi nangmah nih na kalpi i Bawipa nangmah nih thlua na chuah. Bawipa minung fimthiamnak ruang le kan thil ti khawh ruangah pakhat hmanh a si lo. Bawipa thluak cu na kan pek, ruah khawhnak cu na kan pek, a herh ningin kan hman i kan ruah sihmanhsehlaw kanmah kan fimnak, kan thiamnak kan i rinh tuk deuh paoh ah hin Bawipa buainak a chuak i Bawipa kanmah ruahnak le kanmah thil ti khawhnak hi kal thengtheng seh kan ti hin Bawipa buaibainak a chuak chin lengmang tawn. Bawipa hruaitu taktak cu nangmah na si i thluachuah petu taktak cu Bawipa nangmah na si. Bawipa hmailei kan lamthluan ah nihin ni caan tiang lam na kan hruai bantukin nang nih lam kan hruai ko, nang nih kan umpi ko, Thiang Thlarau in kan kilveng kan zohkhenh ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Board le ministry le committee vialte hna Bawipa thlua na chuah hna caah Bawipa kan i lawm tuk. A bik in Sunday School le mino hi kan Khrihfabu a keng ruhpi an si. Bawipa a ṭuan zong a har, a tuaktan zong a har. Bawipa sia siamah te hmanh duh ning in kan hmu kho lo. Bawipa nangmah nih lam kan hruai law zeitluk in dah Sunday School hi Christian education hi a biapi ti. Bawipa mino kan ṭhithruai hna ning hi zeitluk in dah a biapit i hmailei ah zeitluk in thazaang kan chuah rih hi herh i Bawipa thuk deuh le kau deuh in kar kan hlan chap rih zong a hau ti hi kan hngalh chin i kan zapi tein kan ṭan thiam nakhnga nangmah nih kan zaangfah kho. A dang board le ministry vialte hna zong nang nih thluachuah hna law hruaitu in hruaimi vialte hna thiang tlawng kilveng ko hna. New Life Ministry zong kum riat chung kan kalpi cang kan duh ning in cun Bawipa kan kalpi kho lo. Hmailei ah Bawipa zeitindah kar kan hlan lai ti hi minung sinak in kan thei cia kho lo, hngalh zong kan hngal cia kho lo. Bawipa hmai ziar ah Bawipa concentration a ngei ding kan si. Zeitin kan kalpi dah kan ṭhancho deuh lai, zeitin kan kar hlan ah dah kan Khrihfabu caah buaktlak pin a ṭhat deuh lai ti hi Bawipa hmai ziar ah Biaruahnak ngei ding kan si minung sinak men in Bawipa hi thil hi kalpi khawh si lo nak nih kan umpi law thiang thlarau in kan kilveng ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam. A zawfakmi tampi an um Bawipa nangmah nih damnak na pek cu hmanh na ca kan i lawm. Sihmanhsehlaw kan hoi le cheukhat an dam kho rih lo sizung ah um in um ko rih. Bawipa inn zong ah a cawng hrammi an um ko hna. Nangmah nih damnak pe ko hna. Lungre a thei i vansangmi chungkhar ṭhawnnak pe ko hna. Bawipa thazaang thar pe ko hna. A rauh hlan ah damnak zong na peknak hna lai Bawipa zaangfah kan in hal. Kan Kawlram zong Bawipa sau ngai a buai cang. Zeitik ah dah aa thlen te lai ti hi Bawipa kan hngal lo. Hmai kum ah si kho, kum kum nolh zong ah si kho, kan ruahnak leng zong sau deuh pi a rau rih kho. Bawipa zeitindah kar kan hlan lai ti hi kan hngal lo. Atu ah Bawipa Lai miphun tlawmte kan si nain lungrual kho sasai loin Bawipa khua kan sa. Kar hlangṭi kho sasai loin Bawipa kan i ṭhenṭhek cah Bawipa nang nih kan ngaithiam law zeitindah kan i funtom lai i rampi thlennak lei ah dothlennak lei ka kan hlan khawh lai ti zong Bawipa nang nih lam kan hruai ko. Vawlei zong ah Bawipa buaibainak tampi a um nangmah nih vawlei cu na dawt i na nunnak na pekmi na thisen in na tlanhmi a si caah zeidah a cang lio i hmailei ah zeidah a cang ṭhan lai ti cu nangmah nih na hngalh i khua na khan lai na rel ko ti hi kan zumh caah kan i lawm. US rampi zong vawlei cungah daihnak phortu ah a tlangpi in na ser caah Bawipa kan i lawm. Thil ṭha a chuahpitu ṭhatnak in vawleipi hi a hruaitu a si zungzal khawh nakhnga nang nih lam hruai. Kannih Lai miphun zong US ram ah kan phan. US minung kan si, kan fale siseh kanmah siseh kan lu kan i phumnak hmun a si i rampi i a chiatnak a ṭhatnak kan thih hlan kan i hrawmnak ding ram a si cang caah Pathian Bawipa hi hi kan ram a si, kan miphun a si, kan ti khawh tawk tein kan dirkamh ve lai. Hi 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 kan nun hnawhchan kan thih hnawhchan zong a si ve ti hi kan hngalh i kan kaltak ciami ram lei lawng hoih loin Bawipa hi rampi zong hi a zeitin in kan ṭanpi khawh lo zongah rammi ṭha zulhphung le upadi a zul thiammi aa timmi kan si khawh nakhnga ding zong Bawipa nangmah nih lam kan hruai lo kan umpi hram ko. Tuchun kan theih dingmi na thawngṭha zong nan i thlaw kan chuahpiak. Bawipa chimtu ngaitu vialte kan caah thlarau thazaang a kan petu a si khawh nakhnga nang nih thlaw kan chuahpiak ko tin kan nunnak nu kut in na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. vialte nih a rel kho tu an um lo. Fale kan caah mi hmu Pathian, talent in dornak run in a si. Kan nu dawtnak hi zan sung in hol ko ni. Fale ca Bawi Jesuh tlunnak in a ka um deuh, Papa dawtnak in a daw deuh, vawlei pi nakin na dawtnak hi a ngan deuh maw ka nu? Na hmuhsaktu zangkong mei ceutu, arfi le thlapa, lamhruaitu ceunak, ka mei in na si, fale ca ralhruang, lawmnak run in par na si. Fing le tlang sang hor kuang bang in na, kan dawtnak hi a thuk i a sang, rili ti bang in na nunnak kan caah luang. Lungretheih hlan ti le mitthli he, thisen in cawmkengtu maw ka nu, cung Pathian tu nih na nunnak kilveng ko seh. Bawi Jesuh tlunnak in na ka lum deuh, Papa dawtnak in na daw deuh, vawlei pi nakin na dawtnak hi a ngan deuh, maw ka nu. Zakong mei ceutu, arfi le thlapa, lamhruaitu ceunak, ka mei in na si, fale ca ralhruang, lawmnak run in par na si. Ka fa retheihnak tuar a ka nu, ka fa dawt ca siseh mu tiin, thlacam na cam kha, na tuarmi chim cawk si lo. Na nunnak ti kuang bang a reu tiang, na ṭhatnak cu kan caah thlum al, kan dawtnak chim in, maw kan nu upat kan pek. Bawi Jesuh tlunnak in a kan um deuh, Papa dawtnak in a daw deuh, vawlei pi nakin na dawtnak hi a ngan deuh, maw ka nu. Zakong mei ceutu, arfi le thlapa, lamhruaitu ceunak, ka mei in na si, fale ca ralhruang, lawmnak run in par na si. Nu le hlawina hlaremh dawh tak kan remhpiaktu kan fanu kan fapa nan dihlak cung kan i lawm tuk. Bawipa nih thluan cu chin hna seh. Zahan zan zong kha nan cawn huak thei lo nain tuzing ah nan cawn chawmmi kha tluk in nan remh khawhmi cu ah Bawipa nih an umpi hna. Kan i lawm tuk. Reverend Dr. Ken Cum Bik nih khan Bible Conference lio ah khan a kan timi cu ZBC hlaremh bu cu Hakha Lunginnpi HBC hlaremh bu an hluan ti. Mah tluk khin an ṭha. CBC USA ram chungah hin a ṭha bik pawl hrimhrim an si ko lai ka theihmi khuai ah cun an ṭha bak ti kha a chim i Bawipa nih sunparnak co ko seh. I zuam chinchin ko u kan fanu kan fapa le hna. Biakinn nan dawhter tuk, Bawipa nan lawmhter ko ti kha von chim ka duh i kai lawmhnak te ka vun langhter. Nihin hringtu nu le upat ni an ca thlacam ni le sunlawih ni ah hin keimah zong thawngṭha chim kho dingin Bawipa nih caan ṭha ka pek caah caan ṭha ka petu Bawipa min ka thangṭhat. Hi bantukin caan sunglawi a ka hoihtu Dekhon Board i ka rianṭuan hawi le upa nan cung zongah kai lawm. Dekhon Board Pastor ka si caah khan zeizei si hmanh ah nangmah chim ding si ko tiah an ti caah khan an vun ka pekmi si le kai lawm tuk mi van ṭha ka si ti kha ka vun chim duhmi si. Tuzing Pathian bia kan ruahṭi dingmi ah khan kan kal colh ko lai i tuzing ah hin kan hnu lei kan nu le caan hman ni ah caan ka rak hman lio ah khan Tuzing lawnglawng hi nu le ṭuanvo le nu le dirhmun kong ka chim lai i Mother's Day tikah cun pa le fanu fapa kan rian tu kha ka chim te lai tiah ka ti i tuzing ah hin kan nu le pawl nan ṭuanvo le nanmah in nan rian kong kha pakhat hmanh ka chim lai lo. Nanmah kan in dawt khawhnak hna ding le fanu fapa nih kan in upat hna i nan nawl kan zulh khawhnak ding kan in dawt khawhnak hnga ding tu kha ka chim lai i sihni ka vun ṭuan lai nihin cu kha caah khan kan pa le pawl kan fanu kan fapa nupi fate ngei rih lomi kan dihlak nih khan kan hna tung u si law ṭha tein ngeih khawh i zuam u si tiah kan sawm hna. Baibal Cathiang ka vun rel duhmi hmun hnih ah a um. Pakhat cu Phungthluk bia 23 caang 25 nak si. Phungthluk bia 23 caang 25 nak. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lunglawm tein um seh. Na nu le na pa kha lawmhter hna, nangmah an hringtu cu na nu cu lunglawm tein umter. Pathian bia si. Cun Biakam Thar ah kan vun zoh lai i Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang 15 Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang 15 Sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Toidornak lungthin in le zumhnak le dawtnak le thiannak chungah an um ahcun khamh an si lai. Ka vun char duhmi cu sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Bawipa nih a bia kan dihlak ca tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hringtu nu le ni zeicahdah kan hman ti hi ruah lo awk ṭha lo. Kum dang ahcun Mother's Day ti zeitindah a rak i thok ti hi a kan chimtu an um tawn. Sinain an kan chim kum fachiar tein kan chim i keimah zong nih ka philh pah lengmang. Asinain nihin chun ah hin Mother's Day zeicahdah kan hman ti na theih ṭung lo i Kan pale zong nih khan Mother's Day poah hin laksawng pek phung si rua ti lawnglawng kan ruah i kan laksawng pekmi kha a biapi tuk ah kan chiah sual si si ahcun mah kha a sullam ngei lomi si hnga. Aw mah he pehpar cun tuzing kha kan chairman pa nih khan nihin kan in pek dingmi hna laksawng hi cu hrai si dawh si ko khah. Mah ka i tilum nan rawn ahcun a kik kho ti lai lo timi le a kikmi nan rawn ahcun zeitik hmanh ah a lum kho ti lai lo ti le tisa kha nan thet set cun coffee nan vun rawn set cun cini peih zong hau ti lo mah tin thlum lai ti tiang kha chim i mah chung te ah khan kan nu le nan kau cang dik maw Bible cacang te an in rawn piak hna. Mah Bible cacang te kha laksawng an in chuah chihmi hna si. Mother's Day kum thong hnih 24 May thla ni 12 ni ah kan pa le nih laksawng an ka chuahmi Bible cang na bai hat hrimhrim lai. Hmaizarh maw zeitik ah maw kha na laksawng Bible cang vun chimh bai hat in kan in ti te hna lai. Keimah nih kan ti ngam hna lo si ahcun senior ka chim lai, senior ka forh lai. Anih cu an ṭum hnawh hna lai le an hal bak hna lai. Mah ka te kha nu le hna zaangfah tein laksawng vialte lakah hin hrai cu a kuai kho nain Pathian bia cu rawk kho lo. Mah kha kha kan pale nih Pathian bia laksawng an in chuahmi te kha fakpi in thlacamnak he hmailei na nunnak ah na nun pe pi ve ding ah khan ka vun chim duhmi si. Mother's Day a thawktu kha ahodah si tiah an kan chimh tikah cun kanmah US a rak ummi Anna Jarvis timi nu hi a si ti kha a si i a nu Anne Reeve Jarvis timi hi thongkhat zakua kum nga ah a rak thi. Mah a thih tikah hin a nu dawtnak, a nu nih zeitluk in dah a fale caah a temhtuar, a nu nih zeitluk in dah an pa caah, a va caah a temhtuar, zeitluk in dah a zohkhenh hna, zeitluk rian ṭha dah a rak ṭuan i zeitluk in dah a kan dawt ti kha a ruah tikah khan a umpi kho ti lo. Cucaah cun hringtu nu le dawtnak khi kan philh sualnak hnga lo le an kan dawtnak ruah nawl in vawleicung ummi hringtu nu vialte hi vale nih kan dawt hna a herh. Fanu fapa nih kan dawt hna a herh ti hi kan hngalh khawh camcinnak ding ah hin hringtu nu le ni tuah hi a herh ko rua tiah ruah caah khan Philadelphia khua in ai thawk i Virginia State cungah khan a vak he tiah a chim i mi thinlung a luh tuk caah khan mi tampi nih khan an biakinn ah maw pakhat khat ah khan an rak tuah i thongkhat zakua kum 14 kum ah President Woodrow Wilson Woodrow Wilson chan ah khan May thla zarh hnihnak paoh ah hin hringtu nule ni kan hmang lai. Holiday caah kan hmang lai i cozah pi nih kan ulh lai tiah nawl a chuah i cuticun US ram ah hin Mother's Day kha an hmannak a si ti si. I cu Zarvi nih Mother's Day kan hman tikah kan ruah peng awk ah tiah a rak chimmi cu kan nu le nih zeitluk in dah kan caah temtuarnak an in ti hi tunai chairperson zong nih khan chim i an kan hrin lio hrimhrim ah hin zeitluk in dah harnak an ton. An kan pawinak in an kan hrin in kan chuahri in hnuk an kan dinh i par kan kai tiang ah hringtu nu nih zeitluk in dah fanu fapa an kan dawt ti kha kan ruah nolh lai i an cungah lunglawmhnak bia kan chim lai. Nu a ngeimi vialte nih ka nu kan dawt tuk, ka nu kan upat tuk, kan tlaihchan tuk, na ka dawtnak hi kan cham kho lo. Tunai hla kan theih lengmang bantukin mu kan fale zong nih an sak, solo satu zong nih a kan sak piak i sermon ṭha tuk an si. Mah kha vialte kha nu le cungah khan pasal nih kan bungh lai, fanu fapa hna nih kan bungh lai i kan nu le hna kan ti hna lai i upatnak kan langhter ni le thluachuah kan halpiak ni hna siseh ti kha Zarvi nih a rak timhmi si timi cu Mother's Day kong ah khan kan theih khawhmi si. Cucaah nihin ni ah hin Christmas kan hmang, kumthar kan hmang, thawhṭhan kan hmang kan ti tikah a buh le sa le a puai ah khan si loin kha kan hmannak a sullam kha kan pemh buin kan hmanmi kha kan ca sullam ngei. Mother's Day kan hmannak a sullam hi zeidah a si ti hi kan pemh ko lai dah ti kha ka thinlung ah a um. Nu le kong he pehtlai in hin mifim nih hin a phunphun in khan bia an rak chimmi tete theihtlei kha an um i ka hin Sa David nih Mother's Day forhfialnak quotes tiah a vun ti le hringtu nu le kong ah mifim nih bia an chimmi bia tete kha a vun kan tar piak. Mah chungah khan a tanglei a donghnak lei i Erich Fromm timi nih a chimmi le cun Robert Browning timi nih an chimmi bia te kha bulletin nan ngeih dih ko lai caah khan zaangfah tein kan dihlak tein rel ṭi tu usile tiah dawtnak in sawm hna. Nu dawtnak cu timi hnangamnak le daihnak a si timi le a tangte kha kan dihlak tein kan rel hna lai. One, two, three, go. Nu dawtnak cu hnangamnak le daihnak a si. Hal lo le kawl lo tein hmuh a si. Hringtu nu sinak cu dawtnak in aa thawk i dawtnak in a dong. Bawipa nih thluachuah ko seh. Mah ruangah hin Mother's Day kan hmanmi si ti cu fanu fapa zong nih hin kan philh lo awk si i Nihin ah hin kan dihlak nih hin kan philh lo awk si ti kha chim ka duh. Ka zawn ah hin mifim tampi nih cun mah bantuk kha an rak chim i Anna Quinlan timi nu nih hin mi pakhat khat nih hin khuika in dan rat tiah bia an in hal ahcun a phi cu ka nu in ka ra ti kha a phi si ko ti. Chim duhmi cu vawlei cung i minung vialte hi nu chungin a chuak lomi kan um lo caah hin thing le lung in a chuakmi kan um lo caah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nu chungin a chuah caah khuika in dah na rat an in ti si ahcun ka nu chungin a chuakmi ka si, a rami ka si ti cu na phi a si ee ti. Cucaah cun zeitluk in khan keimah hi va tar te ko ning law kum 100 ka nun zong ah a ka hringtu ka nu ka ngei. Ka tar ruangah khan nu ngei lo ka sa lo hlei lo. Cucaah cun ka nu cu um ti hlah hmanh sehlaw ka thih tak hmanh sehlaw cu hringtu ka nu i a ka dawtnak le hringtu ka nu ruangah hi bantuk dirhmun ah ka dirnak cu ruah nawlh i ka nu cungah lunglawmhnak bia chim i Bawipa hi bantuk sunghno nu ṭha hi bantukin nu santlaimi hringtu nu na ka pek caah kai lawm tuk. Bawipa ka nu cu dawt caan ah ka rak daw manh lo, hram caan ah ka rak hram manh lo, atu cu thlanmual liam cang hmanh sehlaw Bawipa nangmah thawngin hringtu nu sunghno ka nu na rak ka pek caah kai lawm tuk ti khi Bawipa sinah lawmhnak bia chim i nu le cungah hin zeitluk in dah leiba kan ngeih ti kan theih khawhnak ding ah hin nihin Mother's Day kan hmanmi a si ti hi kan dihlak nih hin thazaang kan lak ṭhan cio awk ah hin chim ka duhmi si. Mah tluk i hringtu nu le a sunglawimi cu vawlei nih hin a rak philh tawn hna i vawlei miphun vialte nih hin nu nautatnak an ngei. Judah miphun zong nih hin minung cazin an rel tikah nunau ngakchia hi cazin ah an chia hna lo i pa kum 20 in cunglei lawnglawng hi min cazin ah an chiah hna le minung cungah an kup hna le nu le ngakchia hi cazin ah an kup hna lo. Cucaah cun kan Baibal ca khi zoh u law pa Pathian hmanh khi kan pa ti kha a si cang i Pathian hi a ngaingai te tiah cun gender a ngei lo. Nu pa tiin ti awk a ṭha lo. Kan Laimi nih hin khuazing Pathian an rak ti i le cucaah cun Pathian hi nu ma si pa ti hi ahohmanh nih kan chim kho lo nain Pathian cu Pathian si ko. Ahodah na si ka ti hna sehlaw aho si kan ti lai keimah cu keimah ka si ko. I am who I am. Keimah cu keimah ka si ko ti kha va let ko hna a ti. Cucaah cun Pathian hi nu zong pa zong a si ti kha ahohmanh nih identify kan tuah kho lo nain vawleipi hi pa nih a rak khuh tuk caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih khin ka pa ka pa kha a ti lengmang i amah zong Pathian a rak si ve ko nain le kha caah khan cu kong cu theology ah pehtlai ngaimi si ca nan lung an tuai hna lai caah khan philh in an rak um philh in an rak um i nu hi an nautat hna. Cu ruangah cun kan Lai miphun sin zongah khan kha phung kha rak luh tikah cun nu cumh phung darkhuang cumh phung ti kha si. Nu cumh phung, darkhuang cumh phung timi cu nu cu kan bengh ko hna lai, kan thongh ko hna lai, kan velh ko hna lai. Ka chawm an si. Darkhuang zong cu tum ding ah kan cawk ko cu teh. Ka lung a tlin lo ahcun ka tum lengmang ko lai. Ka velh lengmang ko lai. Laimi nih kha ruahnak kan ngei. Sihmanhsehlaw Baibal ca kan zoh tikah hin Judah miphun nih nu kha an nautat tuk hna i pa tluk an si lo tiah an rak ruah tuk caah khan Jeremiah 31 caang 22nak ah cun Pathian hrimhrim nih Israel miphun hna sinah bia chimmi cu profet Jeremiah hmangin Bawipa nih thil thar pakhat vawlei cungah hin ka ser a ti. Bawipa nih thil thar pakhat vawlei cungah hin ka ser. Nu nih pa an tluk cang hna lai. Pathian bia bak si. Mah hlan ah cun nu nih pa an kan tluk kho lo, nu nih uknak ah rian an ṭuan kho lo, nu nih siangpahrang an si kho lo ti bantuk ruahnak khi tampi kha a ummi si. Sihmanhsehlaw hihi a hmaan lomi nan ruah ning a si cang caah atu cu vawlei ah hin thil thar pakhat ka ser. Ṭha tein thei u. Israel miphun hna ṭha tein thei u. Nihin thok cun nu nih pa an tluk cang lai. Hihi Paul zong nih hin fiang tuk in a rak hngalh caah hin nu hi kan nautat ko hna lai, a phunphun in philhmi zong an si ko lai. Chambaunak tampi zong an ngei liangluang ko lai nain nu cu fa an hrin ruang hrimhrim ah hin khamh an si lai ee ti ko. Mah hihi kan nu le pawl Pathian nih hringtu nu dirhmun nan dirnak ah benefit an pekmi hna si. Na pianthar lo zongah khamh na si lai ti tluk dengmang si le. Luarnak ah hman i pianthar lo i timh sual belte ah khan a poi khomi si le. A tanglei te khan a vun peh chih le mu. Nunnemnak, toidornak, lungthiannak, nunthiannak te hna kha na vun ngeih chih lai ti. Le cucaah zeicahdah kan ti si ahcun Bible ca khi kan zoh tikah nau ngan fah bantukin an hrum an ai ti te hna kha um. Paul nih hin Khrihfabu ca kuat hna tikah nanmah caah hin nu nih nau a ngeih lai i nganfahnak a tuar bantukin ka tuar tiah a ti i kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih van le vawlei a rawh lai ka rat lai ah hin cun raltuk thong le lihninh thong le thawngpang chia kha nan thei peng hna lai i mah kha nan theih kha zei he dah ai lawh lai tiah cun nu nih nau nganfahnak an din bantuk khi a si te lai ti kha a chim i nau nganfahnak hi a rak fak tuk i Jesuh hmanh nih a ti hmat piomi si. Nau nganfahnak hi a rak fak tuk ti hi pa an si ko nain mu fa a hring bal lomi an si ko nain nau ngeitu nu nih nau a ngeih lio i a hram ainak kum khat zong ah ka rak chim bal. Lai lei hna ahcun hi bantuk siizung ṭha le vei um lo caah khan khi ihkhun chakchang timi te um i khika lei ah khin pokhlet bantuk te an rak tuahmi um le mah ka te cun pher an phah i kan nul hna cu an paw fah tuk tikah khan pher cung te ah cun an ṭhu i seihnam kha an bah piak hna i seihnam te kha an tlaih i he te an hram i nau fawi le bai ah a chuak lomi cu zan khat te hna an ṭap an hram. An tuar fak tuk. An celh bak lo. Cutluk in a fakmi tuarnak kha nangmah an hrin ruangah keimah a ka hrin ruangah fanu fapa vialte hi tuk muidawh samṭha mifim mithiam an kan hrin lio ah hin fawi tein kan hring lo. Hringtu nu le vialte nih nau nan ngeih lio i nan tuarfahnak nan theih dih. Nangmah zong kha hringtu na si. Nangmah an hringtu na nu zong um ve. Cucaah cun nihin ni ah hin dawtmi u le nau hna, nu cu an kan hrinnak hmanh hin an temtuarnak a fak tuk i cu ruangah cun khamh an si lai ee tiah Cathiang bak nih an ti hna. Cutluk tiang i Pathian bia zong nih a sunlawiter hna i a cawisanmi hna dirhmun ah khan kan nu le kha an um cang. Cucaah nihin ni Father's Day kan tuah ni ah hin fanu fapa hna, na nu hi na daw taktak maw? Pasal hna, na nupi hi na daw taktak maw? Nupi dawt ding a ngei ti lomi nupi nih a thihtakmi kan um kho ko. Hringtu nu dawt awk ngei lo in hringtu nu nih a kaltakmi kan um kho ko. Sihmanhsehlaw a nungdam rihmi kannih vialte nih hin hringtu na nu a nun hngan te ah na nupi a dam lio te ah hin dawt na philh i na rian na ṭolh ahcun ṭihnung tuk a si ti Pathian bia a um. Mah khakha khuika dah kan hmuh khawh kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai dal 15 caang li bak ah hin Exodus lei ta kha a vun lak i a chimmi cu Pathian nih cun na nu le na pa kha va upat hna. A nu siseh, a pa siseh, a congoihmi cu thah siseh tiah ṭial a si lai ti ko. Na nu le na pa ti tikah hin nu le pa, hringtu nu le pa upat ding ṭihzah ding ti kha a chim i mah khakha nu le upat lo i a congoihmi timi cu congoih timi cu thangchiat an kong ṭhalo va chim nu le cung ah bia ṭhalo chim ti khi si ko cu gossiping gossip asilo ahcun zei kan ti lai back mouth back mouthing tiah an timi khi an hnu in kuai ah a langh lonak lei ah va ṭhalo va chim i nu le thangchiatnak nu le cung i lungtlin lonak te hna na chim hmanh ah khin biakam hlun ahcun thah na si lai kha bantuk kan in theih ahcun thah na si lai ti bak si. Cu tluk tiang in hringtu nu le hi upat ding an si ti hi Baibal nih fak tuk in tha a pekmi kha kan hmuhmi kha si. Cun hringtu nulepa upatnak ruangah hin thluachuahnak nan hmu lai ti hi Efesa dal ruk chungah khan na nu le na pa kha an bia va ngai hna law thluachuahnak na hmu lai. Cucu nawlbia pakhatnak a si i cuti na tuah si ahcun ram chungah saupi na nung lai tiah chapchihmi si ti bak khan fiang tein a chim. Cun phungthluk bia chungah hin kan hmuh rihmi cu phungthluk bia 30 dal 17 ah hin a pa kha a nihsawh i a nu kha a tar tikah zei ah a rel lomi cu a mit kha nelrawn langak nih an khawih lai i langta nih an ei lai ti bak a si. Chiatserh bak khi si ko. Cucaah cun nihin ni ah hin nu le pa kan ti tikah nihin ni cu Mother's Day si caah hin fanu fapa vialte keimah zong fapa ka si zeitluk tar na si zongah fanu na si ve mino deuh nawh zong nih hin nu nan ngei pa nan ngei i nihin ni ah cun Mother's Day si caah hringtu na nu kha zei na rel lo sual a lung na fahter sual a ngaih na chiatter sual a si ahcun na thih ning zong khi ningcang na thi lai lo ti bak cu tok Bible nih hin ṭihnung tuk ramlak i ummi langak nih khin na mit bak an in khawih lai langta nih na sa nei lai ti bak kha si tikah chiatserh bantukin hringtu nulepa zei rel lo le upat lo hi Bible nih serious takin a chim i hihi nihin ni ah hin Mother's Day ni ah hin kan nih vialte nih kan hngalh a herh ko ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun hringtu nu a ngei rihmi hna mi vanṭha nan si. Kei hi a ka hringtu taktak ka nu nih ka ngakchiat lio kum 33 ka si ah a ka thih tak i nu dawtnak kong le nu lunglawmhternak kong zong hi ka rak theih lo bu tein ka nu nih a ka thih tak. Nihin ni han dawt ka duh zongah ka daw kho ti lo. Sihmanhsehlaw nihin ah a nu a nung rihmi fanu fapa vialte hna na nu a dam rih maw? Na nu an nunpi rih maw? A lunglawmhter, a ngaihchiatter hlah, va serhsat hlah, a kong ceih hlah, a lungfahter hlah ti hi ni thaizing ah Pathian bia nih fak tuk in a kan chimh ti hi kan hngalh awk si ti kha chim ka duhmi si. Mi tampi nih hin Mother's Day caah laksawng kan in pek hna ti le pangpar kan in pek hna ti hi kan tuah ko nain khalchia si ti philh hlah u. Nunphung pakhat sawsawh si i dawtnak tel loin pangpar pek khawh si. Dawtnak tel loin hin laksawng cawk piak khawh si. Pasal le zong nih hin a phung men in dawt dawt tuk setsai ṭung lo in khin pangpar zong pek khawh a si ko ee. Sihmanhsehlaw na nunnak bakin hringtu na nu cu upat law na dawt ahcun a lunglawmhter ti kha si ko. Na nupi na dawt ahcun a lunglawmhter. Na nu na dawt ahcun a lunglawmhter. Cu na nu a lunglawmhnak ding ahcun zeidah a si lai? Johan cakuat pakhatnak sorry Johan cakuat pathumnak dal khat caang li ahcun ka fanu ka fapa hna nih Pathian biatak chungah an um ti ka theihmi nakin a ka lawmhter deuhtu zeihmanh um ti lo ti kha si ko. Nu le pa kan i lawmh biknak hi nihin ni ahcun Pathian nan hngalh i khuai ah hla nan remh i Biakinn te nan phanh i Baibal ca te nan rel i nanmah nih thla nan cam i nu le pa nih kha ka fanu ka fapa zuri he kom hlah misual he kom hlah pumhnak te ah ra law ṭha tein ca i zuam law hawi le kom sinah ṭhatnak va tuah mu tiah an kan cawnpiakmi te kha ṭha tein kan zulh a si ahcun mah cucu kan nu lung aa lawmhnak bik a si kan pa lung ai lawmhnak bik a si. Reverend Hlei Sung nih khin cawnpiaknak a ngeihmi ah khin a chimmi pakhat te ka theihmi ka nu nih hin kan nungak lio ah a rak kan timi cu ka fanu le hna zeipi zeipa khi nan tuah khawh lo zongah khuai i nan mui ka hmuh ah hin ka lung ai lawm tuk ee. Hringtu nu le pa hna nan fale ka hin an um maw? Nan hmuh hna ah hin nan lawm ko lai dah ka ti. Hi nak in hin a sang deuhmi lunglawmhnak khi fanu nih nu cungah ṭuanvo ka ngei, fapa nih nu cungah ṭuanvo ka ngei ti hi kan philh lo awk hi nihin ah Mother's Day ah hin fakpi in Bible nih a kan chimh ti kha kan thinlung ah ruat hram u sih tiah sawm kan duh hna. Va le hna nupi le hi darkhuang cumh bantuk rumro in cumh dingah Bible nih kan ti bak lo ti kha a thar in chim ka duh ve. Koloster thum cang hlei kuanak ahcun va le hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Pa tampi hi ana sin kan kan um le kan nupi le he a uk bak i uk i a ming bak in ti rak ka pe buh rak ka suah tihang rak ka suah ka thil su ti bantuk i ana bak i a mik pek in a ummi pasal tampi zong kan um kho. Nihin ni ah hin Mother's Day ah Laksawng kan i pek sawsawhmi nunphung ah si loin na lungthin tak in na nupi hi daw law na nupi lunglawmhter ti kha Mother's Day nih a kan cawnpiak ti zong chim ka duh. Efesa dal nga cang 25 nak ah hin va le hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si ti. 28 nak ahcun pa nih a nupi an nupi le cu anmah pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. A nupi a dawmi pa cu amah le amah ai dawt a si ko. Nupi dawt a thiammi hi nanmah nanmah nan dawt si ko. Kei nih hin kan nu hi ka dawt tuk le Ka dawt tuk caah hin a ngandam deuhdeuh. A no deuhdeuh. Atu hi 60 le kum hnih a tling deng cang le nungak kum 20 he khin ai tluk. Makha zeidah si? Kan dawt hna i an lung kan lawmhter ahcun an no deuh cu. Kan pa nih a ka theihthiam, kan pa nih a ka dawt ti an theihmi hi kan nul caah vitamin vei zei nan ti atu khi multivitamin nan ti maw? 50 plus e bangya ti kha va ruat hlah u. Na nupi dawh nangmah caah a miak si ko. Nupi ngaihchiatter, ṭahter, herh tik lawng ah a ṭin adama in ṭin adama timi cu hramhram in a ngaingai te cu nu le va kong cawnpiak tikah hin atu chan ahcun na nupi lungtling lo in nu le pa si ah na hnek si ahcun Domestic violence bak a si cang. Phung na buar cang caah na nupi nih 911 au ahcun thong na tla kho. Mah tiang um aw pasal le hna Lai phung kha kaltak cang usih, nupi daw usih. A lawh khawh chungin i lawm seh. An rian bawm hna usih. Thazaang pe hna usih. Annih cu a derthawm tuk mi an si caah ti Peter cakuat pathum pasarih ahcun nannih patung pawl zong e nan nupi le cu a der deuhmi an si kha philh hlah u law bia nan chimh tik hna ah hin nem te le hmaizahnak he chim hna u law bobo ngangal in biahrang in ana in Vuanci choh bantuk ralbawi bantuk cun ti hna hlah u ti bak khi Bible nih chim cang. Kha ca khin tuzing ah hin ka duh bikmi fanu fapa kannih vialte hringtu nu le a ngei rihmi kannih nih nupi dawt awk ngei rihmi kannih nih hin kan pangpar pekmi tiang lawng a za lo kan hrai pekmi tiang lawng a za lo Angki kan cawkpiakmi le hnipuan kan cawkpiak mi nakin na thinlung kha na pasal na nupi nih herh deuh. Nangmah dawtnak mithmai le a zawn na ruahnak le na ngaihthiamnak le na maimilhnak le na bawmhnak kha na nupi nih herh deuh. Na fanu zong nih sorry na fanu fapa zong nih na nu nih mah kha a herh deuh ti hi kan philh lo i cu chung cun ka nu kan dawt tuk ee ka nu kan dawt tuk na dawtnak kan cham kho lo rak ka ngaithiam na lung kan fahtermi um ahcun ka nu rak ka ngaithiam tiah zanlei nan lawi ahhin fanu fapa vialte na nu ngaihchiattertu na si sual ahcun lungthin tak tein na nu sinah ka nu rak ka ngaithiam tiah ngaihthiam hal. Pasal le hna kan nu le ngaihchiattertu kan si sual si cun kan nu kha vialte kum zeizah dah na ngaih kan chiatter rak ka ngaithiam Bawipa zong nih rak ka ngaithiam seh kan dawt tuk va ti u. Cun thinlung taktak sining taktak he hringtu nu le he daw hna usih upat hna usih. Cucu Bawipa nih a kan kamhmi thluachuahnak nganpi innka si ti theih bu tein nihin Mother's Day hi kan hman ahcun thluachuakmi kan va si lai ai lawmmi kan si lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Api dir buin kan hla kan sak hna lai. Liam cia cang ka vun riangmang sungno kan lu aw nem te kha maw ka van niam na tun kal a tha chat cang na mi hna nem ka ruah ka mitthlam ah a cuang. a tlang thiara i Bawipa thangṭhatmi kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnemdaknak cu kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam ci hram ko seh.